Keflavíkingar tóku FH-ingar á móti Val. Hildigunur Ír Benediktsdóttir kom FH yfir eftir stundarfjórðung. Valsmenn létu markið ekki slá sig út af laginu og hafði Berglind Rós Ágústsdóttir jafna metin 3 mínútum síðar. 1-0 í hálfleik. Jasmín Erla Ingadóttir kom síðan Val yfir á 57. mínútu með fínu skoti. Hafa síðan Fanndís Friðriksdóttir sem skoraði þriðja mark Vals og staðan orðin dökk fyrir FH. 3-1. Að lokum vann Valur 4-2 sigur og heldur í toppsætið. Kópavogsvelli tóku blikar á móti Víkingum. Kristín Dís Arnardóttir kom heimamönnum yfir á 7. mínútu eftir vandræðagang í vörn Víkinga. Eftir hálftíma leik fengu blikar réttilega dæmda af vítaspyrnu, en Sigurborg Sveinbjörnsdóttir varði spyrnu Katrínar Ásbjörnsdóttur vel. 1-0 í hálfleikann í síðari hálfleiknum var aðeins eitt lið á vellinum. Andrea Rut Bjarnadóttir, Vigdís Lilja Kristjánsdóttir og Katrín Ásbjörnsdóttir skoruðu allar og var staðan orðin 4-0 eftir klukkustunda leik. Þannig endaði leikurinn. Að lokum mættust Fylkir og Þór Káa í Árbænum og fór sá leikur 2-2. Sandra María Jessen gerði 2 mörk fyrir Þór Káa og hefur hún nú skorað 20 mörk í deildinni. Algjörlega ótrúlegt tímabil. Leiki dagsins var mesta spennan í Garðabænum. Stjörnukonur sterkari til að byrja með í leiknum og endaði það með fínu marki hjá Jessica Ayers á 18. mínútu og staðan sangjörn 1-0. Þróttarar voru ekki tengdir í byrjunleiksins en náðu samt sem áður að jafna metin. Þar var að verki Sigríður Guðmundsdóttir eftir undirbúning frá Caroline Murray. 1-1. Jafntefli hefði dugað stjörnunum til að koma sér í úrslitakeppnina. En á 90. mínútu kom sigurmark Þróttara. Sóley María Steinarsdóttir fékk boltan hægra meginum í teignum og tók skot. Stöngin inn og staðan orðin 2-1. Rauðarkrók var mikilvægur leikur í botnbaráttunni þegar að Tindastóll tók á móti Keflavík. Marín Rún Guðmundsdóttir kom gestunum yfir eftir tæplega 10 mínútna leik. Staðan í hálfleik 1-0. Stólarnir voru ekki lengi að jafna metin í upphafi síðari hálfleiksins og var þar að verki Elísa Bríet Björnsdóttir 1-1. Ekki voru fleiri mörk skoruð í leiknum og niðurstaðan jafntefli. Svona endaði deildarkeppnin í bestu deild kvenna. Valur á toppnum í deildinni fyrir úrslitakeppnina og Þróttur kom sér inn í hana með sigrinum í dag. Blikar, Þór Káa, Víkingur og FH taka einni þátt í efri hlutanum á næstu vikum. Stjarnan, Tindastóll, Fylkir og Keflavík berjast fyrir sæti sínu í deildinni í neðri hlutanum, en stjörnukonur ættu nú að vera nokkuð öruggar.